ua mus txog li cas lawm. Mas nej cov niam cov txiv nej muaj ntau tus hu tuaj. Mas kuv hais rau peb sawv daws li no, hais txog ntawm rooj plaub mas luag yeej tsis pub peb tus thawj neeg los mus prove nws tus kheej los yog los qhia nws tus kheej tias nws tsis txhaum na. Ces luag muab nws kaw txhua yam, ces nws tsis muaj cai ua dab tsi tag nrho no. Mas qhov luag tsis pub los mus nws prove nws tus kheej, mas kuv twb hais me ntsis hnub ib lawm thiab, kuv rov qab los hais dua. Vim hais tias raws li lawv hais rau peb tus kws lij choj uas nws tau mus hais ib rooj plaub nyob rau hauv court mas luag hais li no na, muaj ob reason, muaj ob qho teeb meem li, muaj ob qho no uas luag tsis pub peb rooj plaub rov qab coj los hais. Es raws li tus kws lij choj hais rau Keeb Muas Ntaub wb xwb. Mas nws hais tias qhov number ib mas muaj neeg pheej hu tuaj mus khub hauv court no, tuaj mus tshawb rooj plaub ntawd hauv court. Qhov no yog ib qho ua rau lawv xoom xais, ua ib qho rau lawv ntshai hais tias lawv ua no tej zaum li tsis muab rooj plaub coj los hais, rau qhov nyob tsam muab rooj plaub los hais ces peb cov Hmoob lam muaj teeb meem. Qhov no yog qhov peb tus kws lij choj hais rau Ntaub wb. Qhov thib ob, tus martial law officer nyob rau hauv lub court hauv xwb os, tsis yog tus tuav tag nrho cov martial law na, tus nyob hauv lub court hauv nws hais rau peb tus kws lij choj rau qhov tias nws mus hais plaub hau ces luag los hais rau nws hais tias peb tej zaum yeej tsis muab Mister Xyooj rooj plaub coj los hais vim peb ntshai. Nyob li thaum lub 1 hlis ntuj 2017 ntawd, lawv tuaj hais rooj plaub no mas Hmoob tuaj coob heev, tuaj txog ob peb puas leej, nyob peb cov hoob no puv tag ib ob hoob. Mas tam sim no mus mas yuav nyuaj heev rau txoj kev uas hav xam quas poj phais, mas tej zaum Mister Xyooj case mas yuav nyuaj tsawv. Mas yog li no qhov peb tus kws lij choj hais rau Ntaub wb, qhov lawv tsis kam muab rooj plaub rov qab coj los hais es lawv muab peb tus thawj neeg tej no tso pov tseg tag, deny tsis pub ib qho dab tsi rau nws los mus prove nws tus kheej tias nws tsis muaj kev txhaum, nws tsis tau ua dab tsi txhaum, nws yog ncaj ncees, tab sis luag tsis pub. Mas hais rau nej cov niam cov txiv sawv daws hais txog qhov no, peb yeej sib zog kawg, tsis yog peb tsis sib zog, tab sis kod mais txoj cai yog luag li, ntuj luag ntoo teb luag tswj, kod mais yog luag sau, ces luag yuav hais li cas los tau, luag yuav ua li cas tau, luag yuav tig sab twg tau tag nrho. Yog li no, tej yam no yog tim li cas? Yog tim qhov yus tsis muaj teb muaj chaw. Mas yog li no, hais txog ntawm qhov uas no uas peb rooj plaub no ces poob li qhov kuv hais ntawd na. Yog li no ces peb thiaj li yuav tsum ua kom yus muaj teb muaj chaw, yus muaj yus daim av. Kod mais yog yus kod mais, ntuj yus ntoo teb yus tswj. Qhov no qhov peb ntshaw, qhov peb thiaj ua, cov niam cov txiv. Yus tsis muaj teb muaj chaw, yus tuaj nyob luag teb luag chaw, kod mais yog luag kod mais, ces luag yuav hais li cas rau yus hais tau tag. Luag yuav pub dab tsi rau yus los pub, tsis pub los yeej ua hais tsis tau. Qhov no mas hais rau peb cov niam cov txiv sawv daws kom sawv daws txhob me siab thiab. Hais txog ntawm rooj plaub ces qhia rau nej li ntawd. Mas peb tus thawj neeg nws yeej tseem nyob nws rau hauv, nej txhob txhawj thiab. Txuas ntxiv no, hais rau peb cov Hmoob uas nyob rau Nyab Laj teb thiab Phab Mab, nej noog kuv hais tias ua yog lawv tsis tso peb tus thawj neeg tawm es ua peb puas yuav muaj teb muaj chaw no. Lo lus no yog ib lo tseem ceeb. Nej cov niam cov txiv pes tub yog cov nyob Phab Mab thiab tus puav nyob Phab Mab thiab cov nyob Nyab Laj teb, nej hu tuaj, nej noog lo lus no. Kuv hais rau nej tias ntawm peb Hmoob lub teb chaws, nws tsis muaj ib qho dab tsi tsuam tshuam nyob rau hauv rooj plaub. Tsuas qhov khuam yog qhov khuam tias peb tus thawj neeg tsis tau tawm los xwb. Yog nws tawm los lawm nws yeej muaj cai rov qab coj peb ua peb lub teb lub chaw lawm, mas nws tsis muaj dab tsi cuam tshuam. Nej txhob nyuaj siab, nej txhob txhawj. Peb tus thawj neeg nws tseem khov kho nyob rau ntawd. Mas yog li mas txhua yam peb tus thawj neeg hais thiab nws ua yeej tsis yuam kev. Qhov tam sim no sawv daws tias ua cas tsis yuam kev ces ho tsis tau tawm los tseem nyob hauv, vim peb cov Hmoob muaj ntau leej ntau tus peb tsis paub. Xyov nws tshum nws li cas tuaj rau hauv xam peb tsis paub. Yog li mas hnub no luag thiaj li tsis pub peb tus thawj neeg tawm, tsis pub muab cai rau peb tus thawj neeg los mus prove nws tus kheej. Mas yog li no thiaj daig li no xwb. Es txawm li cas los kom nej cov niam cov txiv, nej ua siab loj. Es txawm li cas los peb Hmoob, yog peb tus thawj neeg tseem nyob rau ntawd ces peb yuav tsum muaj teb chaws ib hnub xwb. Qhov tsis muaj mas tsis hais. Es yog li no, hais txog ntawm nej cov lus nug, ces kuv teb li no rau nej, es kom peb Hmoob tseem nyob rau sab ntuj twg, tus tsis ntshaw tsis ntshaw, tus ntshaw yeej ntshaw tiag. Tab sis mas txawm li cas los sawv daws txhob tag kev cia siab. Peb yeej tsis tau ntshai, peb yeej nyob ntawm rooj plaub rooj ntug, rooj ncauj rooj lus los peb yeej tsis ntshai, yuav tsoo li cas los peb yeej tsoo. Peb yeej tseem tshuav tau lub qhov rooj peb tseem yuav tsoo. Tiam sis qhov ntawd yog cov hauj lwm tom ntej, ces peb yuav tsis hais rau nej sawv daws. Es thov kom peb Hmoob nyob rau sab ntuj twg los thov kom peb sib hlub, thov kom peb sib hlub, peb sib pab. Yog thaum peb los ua ib tug Hmoob lawm, los peb hais ib lo lus lawm, ces peb yeej yog ib tsev neeg, li cas los peb yuav tsum nrog luag tsheej neeg xwb. Hais rau peb cov Hmoob sawv daws tseem nyob rau sab ntuj twg, thov kom peb tso txoj kev sib cav sib ceg, txoj kev sib thuam pov tseg. Cov ntawd pab tsis tau peb, qhov ntawd ua kom peb mob siab, ua kom peb muaj kev sib ntxub, tsis muaj kev sib haum xeeb xwb. Peb yog ib haiv neeg, peb muaj ib lub npe lawm nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Tam sim no luag yeej paub tias peb Hmoob yog leej twg lawm. Nyob li 75 rau hauv mas lawv tsis tau paub zoo na, tab sis los rau lub caij nyoog tam sim no lawv paub peb Hmoob zoo zoo lawm. Peb yog ib haiv neeg thiab, tsuas yog peb tsis tau muaj teb muaj chaw xwb. Qhov tseeb, thov kom peb tig los sib hlub, peb tso tej kev sib cav sib ceg pov tseg. Cov ntawd tsis yog ua rau peb vam meej, qhov ntawd tsis yog yuav kho tau peb Hmoob. Cov ntawd yog ua kev kom peb sib tawg tswj, kom peb tsis muaj kev sib haum xeeb xwb. Qhov no yog yeeb ncuab lub tswv yim, yeeb ncuab lub hom phiaj. Tiam sis peb Hmoob lub hom phiaj thov kom sawv daws sib hlub, los ua ib tug, hais ib lo lus, peb thiaj yuav tsheej neeg. Kuv xav hais tias yog thaum peb Hmoob muaj lub teb chaws lawm, hu ua tus ua Hmoob lawm xwb, sawv daws yeej zoo siab tag nrho. Kuv ntseeg hais tias peb Hmoob tsis muaj ib tug tias yuav tsis yuav Hmoob teb chaws, los yog yuav tsis pub kom muaj Hmoob teb chaws. Txhua tus lub npe hu ua Hmoob no ces yeej ntshaw, tab sis sawv daws tsis paub ua, ib tug hem ib tug, ib tug thuam ib tug, ces peb thiaj hais li ntawd xwb. Tab sis kuv ntseeg tias thaum Hmoob lub teb chaws los lawm, tej lus ntawd sawv daws tsis nco qab tag lawm. Kuv zoo siab tau tuaj ntsib peb cov niam cov txiv sawv daws, es tsis cov nyob rau sab ntuj twg, thov kom peb sib hlub na. Muab peb tus thawj neeg tus qauv coj los xav. Tej zaum nej ib txhia nej xav tias ua cas kuv yuav hais li ntawd, yog kom muab peb tus thawj neeg tus qauv. Kuv xav tias tsis muaj ib tug me nyuam Hmoob es yuav muab nws lub neej txoj sia coj mus sacrifice rau Hmoob lub neej li Keeb Thawj Xeeb. Tam sim no tsis tau tau tshwm los mas nej xav tias tej lus no kuv dag na, tab sis kuv xav tias ib hnub tom ntej no yog tias tshwm los, tej zaum Nej tsis hais nej lub kua muag yeej poob ua ntej, ua ntej nej hais nej lo lus tawm. Nej yuav pom na. Kuv tsuas hais no rau peb cov Hmoob sawv daws, kev yuav muaj teb muaj chaw, kev yuav mus rhawv haiv, kuv twb hais zaum puav rau nej sawv daws lawm. Nws tsis yog ib txog ncauj kev xwb na, nws muaj ntau ntau txoj. Nyob ntawm koj txawj ua, nyob ntawm lub caij nyoog lub sij hawm. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Es txawm li cas los xij peem, peb tus thawj neeg, nws yeej coj peb ua, nws yeej coj peb rhawv Hmoob lub neej rau Hmoob, nws yeej mus pw rawv Hmoob lub txim. Tsis muaj ib tug me nyuam Hmoob yuav mus pw Hmoob lub txim li Keeb Thawj Xeeb. Kuv hais li no rau peb cov niam cov txiv xwb. Tag nrho peb cov Hmoob tseem nyob rau sab ntuj twg, thov kom sawv daws hloov siab hloov ntsws na. Peb Hmoob lub neej los, peb thiaj yuav mus pov puag tau peb lub teb chaws, peb daim luaj puas. Es zoo siab ua tsaug. Tsoom phooj ywg, yog koj nyiam tej xov xwm kub kub thiab tej yam uas zoo, koj nias kab liab liab hauv qab zaj video koj saib, kuv yuav tso tej yam zoo rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke. Kuv tso koj thiaj li pom. Ua tsaug.